Dito sa Gudngunyan, minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga. An oras na ni atod sa Indokan kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano. Pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Tay, garo ba nga malalata ang pagmati mo? Yung nga ni tapi ni narokado na naman ako ni inay mo. Anong rugado, Tay? Ay, ara mo naman si nanay mo. Kadako siya ng pinagpapatrabaho sa kuya. Nagkukurulog-lugod at sa kuyang tuhod asin likod. Oh, natamahamot-hamot ka baga. Pastidya talagang aki niyo. Nya kawasa, hinaplasan ako ni Ramadama, ni nanay mo. Pag may kukulog hawa, haplas Ramadama. Ika nga ni, pagka igwang kulog ang payo mo, igwan ng sipon, kalintura, Ramadama pagaman, pinagahaplas ko si mo. Ay, susi, Itay. Kaya palang pinwi kang masinggaya tamay ramadama. Ay, siyempre nini. Tama mga kaibigan, Ramadama, Massage Oil, damang-dama ang ginhawa, tatak uragon. Mabibili na sa mga butika, groceries at sari-sari store. Okay, yung damang-dama ang Ramadama na nagdarakan oras na alas 2:05 na po ngonya na pagkahapon. Yan na naman po kita sa sarong oras na programang Tanog Bicol. Sana tumama ako. Tanog Bicol ngonya na Domingo. Domingo 30 na po. Ayun, the last Sunday na po ang ng Mayo. Last program din ng bako pong last program ngunyan lang na Domingo ng Tanog Bicol. Ang sa tuya pa makakaibahan ngunyan sa technical side. Andyan na po si Sir James Oco. Andyan po sa information si Aldrin Orlanda. At yaon man po duman sa transmitter si Engineer Lyndon Toralio, kaibanan duman si Tony Saison. At siyempre, mayo man po ibang matukaw hindi mapamata o sa Indokan mga Tanog Bicol na mga kansyon. May pong iba kong di si Manay Elma. At sa Indok kaibanan ngunya na medyo antok-antok talaga. Sabi nga ni, ayan, sana yung malupit kong mentor, malupit na ngayon na. Kanina, istrikto lang, ay kahapon, istrikto, etc. Ngunyan, malupit. Pero okay lang po yun kasi dyan po ako natututo sa pagka-istrikto ng sa kuyang mentor na nagtutugdo sa ako kung paano mag-program dahil sabi ko nga ni, dahil ko man ini pinag-adalan. So, yaon na naman po kita, Tanog Bicol, okay? Sino na si tatay?
Ayan ang sinanay si tatay ng ating pambungad na kanisyon. Di ba, Sir Quadrato Gaspe? Marhay na hapon po sa imo sa paghihinanyog mo sa programang Tanog Bicol. Sir Quadrato Gaspe and of course, sa Gabos na Gaspe na naghihinanyog mo niyan sa Gaspe Grand Reunion kay Sir Riaco Gaspe and mga kagagaspehan dyan sa San Pedro Laguna. Ayan, special mention kayo mga gaspe dyan sa San Pedro Laguna, Santa Rosa, dyan sa Estrella. Ayun, tumama rin ako. Estrella, San Pedro Laguna. And of course, sa mga gaspe dyan sa Pote, Bacoor. Doon po kay Alan Gaspe sa Bataan. And of course, to all the gaspe dyan po sa Bulan, Sorsogon. And of course, to all the Gaspe from San Francisco and La Purisima, all over the world na. Because nagkalat po ang mga Gaspe, talagang napakarami po ng Gaspe. Sa pangunguna po ng ating si Quadrato Gaspe, who is watching right now. Nasaan ka ba, Quadrato Gaspe ngayon? Dapat may lugar para alam natin, na monitor natin kung nasaan na kayo. Okay, padagos po kita. Good morning. Hindi ko na naman manual. Good morning, or okay, good morning. It is good morning in his place na to my only love of my heart, James Wali Osas of Nigeria. Hello, and good morning to James Wali Osas of Nigeria. And of course, to my idol, announcer, broadcaster, Hans Mesea ng Papua New Guinea, NBC Papua New Guinea. Announcer, broadcaster, journalist, Hans Mesea. And of course, good afternoon man po, maray na hapon man po kay Boboy De Lima and kay Gemaline Serdinio. They are also watching, and thank you for Bicol nga pala ang program ko. Pasensya na po kamot na minsan nalilingaw po talaga akong magbicol. Maluya po kay akong magbicol na Bicol Naga. Maray na hapon man po kay Maynard Malate and kay Arleth De Lima Soto. And of course, sa kuyang only son, si Dr. Ariel De Lima Gaspe. Maray na po sa imo dyan, Noy, pati sa butihing may bahay mo, kay Luna Crisostomo Gaspe. And of course, sa mga anak mo, kay Ira, kay Arwen Lacambini, Crisostomo Gaspe. Maray na po sa ino kapos dyan.
good afternoon also sa batch LCA class 6569 ba sa mga kabats ko dyan, lalo na kay Maynard, how are you? And also kay Marilyn Fulo is watching right now. And of course, to my friend Daryl Yaomo Isara, who is also watching from New Papua New Guinea. And of course, to all my barangay elected appointed officials of Barangay San Agustin sa pamamayupukan sa Muyang PB, this is Salvador Katimbang and family. And of course, I would like to say hello to my family in Mexico, kay Mary Ann, and of course sa mga makuapo ko, kay Austin and kay Ira Delima, Gaspe, Asilin. Ingat-ingat po kayo dyan. Take good care of yourself. Kaya ninyo yan. Be strong always. Nag-iisa kayo dyan, kayong tatlo lang. Help each other, okay? Good afternoon. Ay maray na apon uli sa indo lahat yan mga tugang na naghinanjog dyan sa indo mga transistor radio, si Manay Nelia Bernales, and of course dyan sa Ampungan Residence po sa panginginot ni Mang Juan, si Mang Johnny Ampungan and family. Kumusta po kayo dyan? At sana padagos-dagos an marhay na buhay ta ngunya na Domingo alas 2 hasta alas 3 Tanog Bicol, di ba? Kagawad Rodolfo Di Maiwat Gunowon who is watching right now. Mabalo sa paghinanyog mo man tabi Rodolfo Di Maiwat Gunowon. Kumusta ko man po yung mga nandyan sa Kiason Di Maiwat Tebilin. Kumusta po dyan? Kumusta po si nanay nato dyan, si ama? Kumusta? Take good care of our ama. Dahil medyo nauubos ang mga ama-ama natin dyan sa Barangay San Agustin. Be careful and stay safe always. Napakagrabe na po sa lugar niya to. Bicolana, magayunan ka.
Sabi mo hello, nangunan ako, katong matangog ko ang boses mong pino, ipinaburgulyo ko sa sadiri, sa puso ko, an gayon mo. Nahiling ta ka na, ako mayong duda, nasa puso, ika nasa na, mayag na iba. Bicolana, garo ka ada, sinda na aara, sa gayon mong dara, ika naman talaga, sa isip ko, sa puso ko, panmaray na. Nahiling ta ka na, ako ngayong duda, nasa puso, ikaw nasa na, ngayon ang iba. Bicolana, garo ka ada, sinda na aara, sa gayon mong dara, ika naman talaga, sa isip ko, sa puso ko, panmaray na, kaya ako Bicolana. Ayan ang Bicolana na maugma talagang mayong mas magiging magayon at saka maugma kundi sa rong Bicolana. Di ba Ronald Maestrado, amiga? And of course, sa gabos na ka-bats niya mo, batch 65-69 ng La Consolacion. Again, nagpaalam na ng tuluyan kasi bago si retired Philippine Navy Captain Salvador Cuba. Lolo Jose, gusong-gisong na muna Lolo Jose. Sa bagay, maghigda-higda ka lang habang nagdadangog ka sa mga tanog Bicol no, na pinapatugtog niya tungon yan. Diba Lolo Jose? Kinatividad. And of course, kay Marilyn Folo who is always na pero may naghihinanyog borbit-bitan sa iyang transistor radio. Mapadangog lang ang mga sa tuyang mga patugtog na nakakaantig daw ng damdamin, di ba? Gertrudes Castroverde Aquiler of Cheryl Beauty Salon dyan sa market side. Good afternoon po sa indong mga guest dyan. Gertrudes and Cheryl Castroverde Aquiler ng Cheryl Beauty Salon. Nuaring pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangatugan ko nang makamit ko na ang sakuyang pagsuyo pagkamuot na bigtataosin mo. Maski sa ako magpasiri sa kong mahal, ikahagat man pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, pagkuhan ng tunay kong pagkamuot
buhay ko, mga oras na pangatugan ko. Namakamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na bigtataosin mo. Mas disain ako magpasiring sa kong mahal. Di kahagad kuman pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuotsin mo. Pwede man sana na itago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya liwan ka na. Katadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pikahanap ko. Ano kaya ang gusto mo para ako sa imong mapansin? Kay buhan ka sa buhay ko, di ka na talaga daing iba sa puso ko. Kung pwede man sana na itago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya iwan ka na. Natadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pikahanap ko. Ikapirmi ang pikahanap ko. Okay, talagang ikapirmi ang pinaghahanap ko, Ma'am Elsa Sepi. As I told you, be strong. Kayang-kayang mo yan. Si Ma'am Elsa pa. And marhay na hapon man po sa kina Nene Edsel de Lima Esteliena. And of course, ki Ma'am Annabel Robosa. And of course, ki Weng. Weng, anong pinagigibo mo dyan? Weng Cabarles Jimenez. Sana Kites Alvarado, Tes, sana magduman ka sa harong, ipuhan kita, Tes. Pwede, pag wala kang duty. Any day, maski buo sa aga, puntahan mo ko sa harong, Tes Alvarado. Okay, padagos kita, kanta mga tugtog na Tanog Bicol nun. Kada Sabado, alas 2 hasta alas 3 nin hapon. Kada Domingo po. Ayan, nabaliktad na naman ako sa Sabado. Himati aman, bayan amutan, ining sa kong mga hinadrangay, tadahil nanggal kan pagmawat ko, kan labi-labing kagayunan mo, puso'y nabihag pagrumdum simo, tay kanang dadamayan ko, liling yamanan, nasasakitan, halos pa sana buhay ko magadan. Matitios daw ng puso, ang siring na kamuktakan, puro sakit kamunduan,
mas marahay pang magadan. Ang siring na kamuktakan, sinimporta na magistar, kung masasayang man sanang paglingaw-lingawan. Dahil ako minasiring, tabakukman akong angay, gulikan sa kuya kamuktakan, ay namutan ko sa ibang aldaw. Ining sakit ko mamatiran mo man. Matitius daw ning puso ang siring na kamuktakan, puro sakit kamunduan, mas marahay pang magadan. Ang siring na kamuktakan, sinimporta na magistar, kung masasayang man sanang paglingaw-lingawan. Dai ako minasiring, tabakukman akong angay, hulikan sa kuyang kamuktakan, ay namutan ko sa ibang aldaw. Ining sakit ko mamatian mo man. Okay. I would like to say again good afternoon or good morning in your place to my love of my heart, James Wally Osas of Nigeria. But of course, good marahay na hapon man po ki Beth Gaspi of Kuala Lumpur. And of course, ki Daryl Yaumo Isara of Papua New Guinea, ki Marilyn Folo, and of course, ki Gertrudes and Cheryl Castro Verde Aquiler, and sa Samuyang PB Salvador B. Katimbang, who is always linggo ngayon tabi, PB, hinay-hinay lang. Alam mo naman, kikiay-kiay ka na nga. Sunday is time, family time and relaxation. Pero sa sobrang higos po, ayan, nasa barangay hall po, pinagpapalit-palit ang aming mga aircon. Tanganing gabos na office, magkaroon ng aircon dahil sa sobrang init nun niya na panahon. Madagos po kita. Nuaring pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko, na makamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot na bigtataosin mo. Maski sa ako magpasiring sa kung mahal, bighahagat kuman pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Sa iba o kaya lingwan ka na, nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang pighahanap ko. Nuaring pa kaya maabot sa buhay ko mga oras na pangaturugan ko, na makamit ko na ang sakuyang pagsuyo, pagkamuot
napigtatao si mo. Maski saan ako magpasiring sa kong mahal, ikahagat ko man pirmi sa mahal na Diyos. Nadai mo man ako pasakitan, ako ang tunay kong pagkamuot si mo. Kung pwede man tana, naitago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang paghahanap ko. Ano kaya ang gusto mo para ako sa imong mapansin? Kay buhan ka sa buhay ko, di ka na talaga daing iba sa puso ko. Kung pwede man tana, naitago ko pa, mag-ilusyon sa iba o kaya lingwan ka na. Nga tadai maintindihan ang buhay kong ini, ikapirmi ang paghahanap ko. Ikapirmi ang paghahanap ko. Taano daw tayo ikapirmi ang pinaghahanap ko, ha? Madam Sonia de Lima Siranilla Brunes. And of course, pinaghahanap ta talaga. Ika mismo pinagpapahanap ko, Ma'am Alma Lagrimas Rivera. Parating nga kamuwaginan nyo sa programa tang Tanog Bicol. Lalo na si Ma'am Elsa Sepe. Ma'am Elsa Sepe, ang sabi niya, good noon, Kagawad El Magaspi. Kapwerte, kito na mga sounds mo. Yang mga sounds na yan, to the help po sa ako ni, antas ako yung mentor, na sabi ko nga ni, may mahigpiton, pero maray man yan ta, pag mahigpit baga ang nagtutok doon sa mo, talaga manunood ka ta, matututunan mo talaga tinutok doon sa iyo. So, although ganyan siya, grabe, alas ka pati ako, lagi akong kinakantsawan, pero I am learning little by little, no? Ma'am Elsa Sepi. And of course, kay Ma'am Alma Lagrimas and kay Virgie Viñas of Naga City. Makayon ang banggi kung kaibahan ka, maski nagtuuran mayong payong ugma kita. Pagpuli mo sa indo, ighatod ka, amis kan hadok mo, pagturog ko, yaong ka pa. Sa lubot, ang tapli sa abaga, ang hapihap sa talinga, maugma. Ungaw ako sa imo. Hain ka na sa kuyang padangan. Mata sa pagkaaga, alaw ko ng sirana,
ako nahihimate pa, mangging nakaagita. Sa simbahan baga, pirmi ang hilingan ta, kundi ngunian sana, ini na mayo ka. Nanghain ka na, ang hudot sa lubot, ang tabi sa abaga, ang hapihap sa talinga, maugma. Pungaw ako sa imo, hain ka na sa kuyang padangan. Bilasan nang naghalo ka, dahil nagpaaram, gayon kang sa tuyang ibanay, basta mong binayaan. Yaon sa ka man, may ibang kaibahan, pirming irumdumon, ikasana ang hudot sa lubot, ang tapi sa abaga, ang hapihap sa talinga, maugma. Pungaw ako sa imo, hain ka na sa kuyang padangan. Ang hudot sa lubot, ang taplihi sa abaga, ang hapihap sa talinga, maugma. Pungaw ako sa imo, hain ka na sa kuyang padangan. Pungaw ako sa imo, hain ka na sa kuyang padangan. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drills, sagkod iba pang training dapit sa Disaster Preparedness and Response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaunin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176.
sa OCD5, bida ang handa. An misa sa radyo, hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Lazar Resto Bar and Water Refiller, owned and managed by Leticia Fulton. Saranghe Motor Parts, owned and managed by Mr. and Mrs. Mario Razon of San Isidro, Irigas City. Burns Bills Payments and Remittance Center, owned and managed by Jojo Bernales and family. Edinora Garcia and family, Mama Betty's Farm, owned by Marisol Bondal, Cheryl Beauty Salon, owned by Cheryl and Tuding Castroverde, Aquiler. Abelino and Tess de Lima and family, Esther Chris Volante and family, Mary Ann Gaspi Aselen and family, Roberto Elizabeth de la Serna and family, St. Elizabeth School of Irigas City, Senator Laila de Lima and family, Kagawad Elma de Lima Gaspi and family, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, and an RPN DCKI family. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, pagtabang sa kawa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, kapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Kun ang hanap nindo malinig, malipot asin masiram na namit nin tubig. Yaon na sa Santo Niño, Iriga, ang Abi Aquacool Water Refilling Station. Abi Aquacool Water Refilling Station nag-agi sa magkapirang purification system nganing maging malinig asin masiram ang inumo na tubig. Abi Aquacool Water Refilling Station. Purified drinking water, your water that's worth every drop. For inquiries, look for Aurora B. Ilianza, located at 258 Villanueva Street, Santo Niño, Irigas City, or call 0912-676-6649. Ayan, balik tayo sa mga Tanog Bicol na mga pinasikat kan sa tuyang mga Bicol recording artist. Yan po, di ba? Ma'am Elsa Sepe of dyan po sa Santo Domingo. Kumusta na po kayo dyan? And also sa salamat man po, mabalos kay Ma'am Annabel Robosa is watching right now. And of course, thank you also to this, I have again another follower that I could not, I am really very hard to, how to speak English to them. And they are hard to talk with. They are all from Arab. This is, hello to Bilawal Khan, who is watching right now to our program. I think bading yata ito eh. I just don't know. But anyway, thank you Bilawal Khan for watching the program. And also to sa tuyang nasa technical, Jameson Toriano Oko and kay Darrell Yaomo Isara, who is always watching our program na isa ito sa nagpapahirap sa akin na para i-English kita dahil they don't know, they cannot understand what I am talking. But anyway, thank you very much for watching the program, although you cannot understand what I am talking about as well as the sounds that you are listening. Good afternoon man po sa mga naginanyog sa indong mga transistor radio. Annabel Robosa, Ma'am Bel, and Ma'am Elsa, good afternoon po. Clavel na magayon, nasa kuyang raha, sa mahal mong hardin, ako
madali takun dai maaftan dungawon madali sa puon ta magagadano. Sa puon sa imong dungawon man lamang pobre mong servidor dungawon madali tibaan di maaftan dungawon madali sa puon ta magagadano. Dungawon madali sa puon ta magagadano. O iyunay ni ang bunga ning paghali ngayon. Talagang yan ang bunga kan paginanog sa mga tugtuging tanog Bicol noon. Di ba? Alin Merino, di pa kaurot, sobrang urot. And kay Ma'am Annabel Robosa, good afternoon, Pretty Kagawad. I always enjoy listening to your program. Thank you, Ma'am. Gagayon ka mga musikang Bicol noon. Yan po ang mga kaya nga ni ang RPNDCKI, the Pioneer Radio Station here in Rinconada, sinikap na magkaigwanin programang arog kay ni tanganing ma-remind kita at madangugman kan sa tuyang mga millennials ang mga tugtuging Bicol noon kan panahon. Kung pwede nga ni may mag-revive ka ini. Diba, Edgar Payolo, Pamplona, who is always watching the program of RPNDCKI, lalo na po ang sa kuyang mga programa. But anyway, mabalos sa pagparahinanyog nindo si managihinanyog sa indong mga transistor radio kay Lolo Jose Rombano of Santa Cruz. Dai mapalabi-labi sa turog, dai mapalabi sa turog Lolo Jose. Yan kita permidigdi. Sa diring daga minsan gura doon pungaw titi usong ginaha daiming mapugulan magabat na luha san ito ka na panahon na dinitius ko, labi mong pasabi kan pubing buhay ko. Uyangin na dulo, nening sasay mo, naghaga
talagang wala tayong ibang kaatubang, solamente ang Diyos. Talagang dahil kita papabayaan kan Diyos, pag dait naman siya pinabayaan, pirmi siyang nasa atubangan ta. Di ba? PB, Merenio. Alin Merenio, I thank you very much and congrats for your sa mga ano nyo, sa bago nyong barangay hall. And of course, ining napakatindi kang tama ka ining ay wag ko na naman ito nga Nigerian, ito Billy Walcan, paulit-ulit na nagbabati, hindi naman niya ako maintindihan. Aywan ko ba kung anong mga nakikita nito. Sabi ni Ma'am Bel, magayon-gayon kaya daw ako. At they are all very young ones. Young ones, ako, aywan ko. Ulan aldaw na widihan. Sa apaagi po kang tugtugin na yan, digdi sa programang Tanog Bicol. Ayan, sana tumama na ako. Tanog Bicol, luhay-luhay na po kitang magpapaaram. Aywan ko ba naman ining isang ini. Sa kong puso